Hayi ke ide yafika bethunani i-episode yokugqibela yezingane zesithembu. Finally ke side sabona i-proposal le kaMpumelelo sasikhe sayithi check bethunani kwi-preview yale season yezingane zesithembu useason 3. So ke unomtiritiri sayazi uba oko equmbile esithi yena futhi uyamyeka uMpumelelo exela notata uMusa Mseleku emveni koba eye wa-find out uba uMpumelelo unentombazana kwaye userious ngayo uzayitshata. Wahamba ke uMpumelelo womcela amahle yokucela womlobola, then utata uMusa Mseleku wayichaza loo nto kuTirelo uba hayi ke seyide yenzeka loo nto leyo. So uTirelo wangulowo ke uqumbileyo ke uba uMpumelelo engamxeleli into but yena uyazidiscuss izinto zakhe naye kunye noAmahle. Samva ke naku-social media kwii-lives zakhe chaza uba bakhe behlukana noMpumelelo ngoJanuary. Andiyazi ke just izolo oku uTirelo bebhizi esithi yena akanampumelelo, nabantu xa bembuza ngento yoba pregnant uthi uzawuba pregnant njani ngumoya oyingcwele and futhi yena uhlukene noMpumelelo. But kwakhona ke eza voice recordings ke zikaMpumelelo bezifakile uTirelo ehlekisa ke bayi-crash out. So abantu bambuza ke uTirelo uba hayibo uzawuthatha nyhani noMpumelelo kutheni engahambi, kutheni engamyeki. Wabuza uTirelo uba ndiyephi, esixela ke uba usenaye uMpumelelo. Khona nee-events ebesikhe sababona ke apha enyakeni behamba kunye beathendile bejayiva kumnandi, so sayazi ukuthi basekunye. So apha ke ngoku uMpumelelo finally proposes kuTirelo. Asiyazi ke asibonisa uba uTirelo uyavuma okanye akavumi, because oko besimbone sithi yena uyamthanda uMpumelelo ewe kodwa uyamyeka ngoku and soloko bayaxabana nangento zoma-altar bar. Akho nto nje ekhangeleka i-right between them. Hey, inzima indaba yesithembu bethunani. uAmahle mosa ndithi naye ukhona apha kule trip. So imagine ke ngoku umyeni wakho ebeyokulobola, nanku ngoku wenza i-proposal kwenye intombazana. uAmahle ke asiyazi yena uba ibiyenziwe into ebungolu hlobo ke lebu-engagement kanje. Asiyazi unoba wenze njani. uMpumelelo waveske waya kowabo straight, yena ikhona into ebekhe wayifumana ke noba iring kaShebet ke engagement ukubone. But ya ke sawubona tonight bethinani kule episode uba uTirelo uzamfaka okanye uzamkhipha, ngoba uMpumelelo uye watsho wathi uyangifaka noma uyanikhipha. Bekukwabonisiwe ke kwakule preview uSne beconfronta uTirelo ke ngalento ebewababiza amaxoki. Na remember ngoba bekwi-pool on the last episode last week. So ke izawuvuswa ke loo nto leyo xa behleli and uTirelo ke uyabonakala ebheka pha esithi ke yena ke akanalo ixesha layo yonke lento. Wabe uMpumelelo onwabile esithi ungakhulinge utshomane nee-siblings zam, which is ke lento siyaziyo kuthiwa uMpumelelo akayifuni ngoba ucinga uba kuzawuthi xa thatha amanye amakhosikazi zibi mhlawumbi ii-siblings zivana nalo mhlawumbi zingamfuni lo nkosikazi, so ngcono bonke bangavani nabo, uyabo. But anyways, enkosi kakhulu bethinani ngokuthi nibukele le video. Khe nitsheke nake nicinga uba unomtiritiri uzawuthi yes or uzawuthi no. Umomgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.